Là, on est en route, mesdames, messieurs. D'abord, on commence par vous dire bonjour. Comme là, on se trouve sur la nationale numéro 1, Mweneditu, Luputa, Kamina, Lubumbashi. Vous voyez comment les usagers peinent. Vous voyez comment ils sont en train de souffrir. Je vous dis bien qu'il s'agit de la RN1. Autrement dit, lorsque un État s'assoit et se dit, je dois avoir des routes. Donc la première route à laquelle l'État pense est dans notre pays, c'est cette route. Pratiquement, ça ne ressemble pas à une route, hein, mais c'est la nationale numéro 1, la route nationale numéro 1 qui part du Congo central, Kinshasa, Bandundu, Kasaï central, d'abord Kasaï, Kasaï central, Kasaï oriental, Lomami, Haut-Katanga, ainsi de suite. Voilà à quoi ça ressemble. Hata image be. Beno bena presa abo bananga. Information yanyu yako. Omungela mema ngongo Rwanda. Fote yetu tumwambila namukwanto mulimu bali bakwata kajani mona kumuli mashinya nyangemu. Sibikengene ni bele meji bahanda kunjila wa muyamu ya babashile wani. Ilimo kuye bimpa. Ewe uni julongolola ni mashinyi katwa kukumba jeto. Efisi mwenza mbuni guvernema runyanga makutenda chanana. Nawo mbalongolola hana kana bimba kabiti mwabe unungwe kaene cha mokwenze to. Ene bena presse simba kujifize kwa kwa information. Kwa chibeto lukwata mujumu wende bimpa ngono mututu jama mwabe adi yeli mwa kuhite bi. Wewe umbukila hinyi? Mema. Uma nyungumbukila kunani kulunda. Mwabe nyumfikila hanyu mwa mukola mwabe unungwe. Ulumuna kujikalu wani ku kumoto. Nyini jikalu ni buhitu wanja. Nenu nufumina hinyi? Kuhambanyi. Dumbuka muluta. Oh, oh, oh. Dumbuka muluta mwabeo. Bana betu baje benzaba. Jikenga jabo jita jetu. Mukadi chikala chipe jilutetu. Katwenji kubwa kuba konda neto. Yetu anya nutuenza nuwe siture tutumbo tulifachi mutu mamunemo. Tatu tulongolole tukompacte. Bwani bobu boba amali bala benzi benzi boba bengi badekeni. Yetu nanu benza nuwe. Siki kwamba kashe. Batutu ba montari tulele bwana ya bwanjili witu twa luhutu chidibini se nani baje bateka munjili bwane balongolole njili bati bachanani bajani bivi bakaribira kabini mudimu de balongo to bangantani bitochi bateka munjila bwa bate omutala njili mujima mashinyi amahona amashinyi majama bendende banda bwa mushindu akuite munjila seke babiye kwetu kenge shikaba babahiti to ni chikonchi to akadakalakala bataba tulolomba president de la république Fatshi Beton bwaneya bumbusho we kipu de bitu tekele munjilo bangati bantu bakwa batek bwal banta bendende banyanga tututumba kabini mudimu de bensto bakama ekipu mukwa bitu tekele bitu longolele njilo mutu kakambwaneya njili kal mulengele oku kenge population bide bense ki bitu biputo antala neta wanjilo mushindu je yo eske kimu yale muje balong mudimu babitu kenge tabatu katukakal ni mwabwa kuyi Karomta. Karomta.